Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tu den wroko di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi miti ai fu ai nanga a spesrutu raiman fu a presidenti fu Amerkan, masra Christopher Dodd. Presidenti fersteri a man disi ini nen fu a Sranan folku nanga a di fu srefidensi dei fu Amerkan tapu 4 yuli di psa de. Fu di CARICOM tapu 50 yari, dan ala den edeman fu den CARICOM kondre nanga den tiriman prani wan lo bon seremonia fasi fu memre a di fu 50 yari di CARICOM e bestan. Ini a Convention Center na ini Chaguaramas, wan seremonia ben de tu pe den opo a CARICOM fraga go na loktu makandra nanga ala den fraga fu den kondre di na memre fu a bigi orga disi. Lanti orga nanga orga di a no fu lanti e waka a pasi fu tyentyi, so meki den no kan poti un a tapu a blaka listi te wi e taki abra Caribbean Financial Action Task Force. Sabi yu klanti nanga hori ai a tapu yu klanti na wan prenspari fu man sabi oten moni di sma meki kontraban fasi e kon na ini yu ekonomia. A abi fu gon kontraban fasi, drogatori nanga terorisme mu man de wantewante fu si. Tu orga tapu tu grupu nanga Delta Capita 4 yuli di psa de, den hori wan heri pristeri abra a tori disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.